Mbala tsara akory aly. Atsika niany andiporagna ambala hiaka. Za do considère fa tsisy olo tsy mahay ino mani ambala hiaka zay. Satria navy nandalo tô aby zegny, navy karaha sarisary nandalo tô aby zegny hoe atsika olombelogno maromaro. Bon, fa ndraiky hazavaiko fo, ny ambala hiaka ma tsy nino fa io zegny karazagna ataoko hoe étape izy tsy étape loatra, ataoko hoe karazagna fagnahy koa zegny izy io. Izy io matetiky amin'ny tsaiky adolescent zegny misy izy. Au début zegny izy karaha zegny amin'ny tsaiky adolescent, raha ohatra tsaiky igny tsy taratara zegny izy mahay lehilahy na mahay magnangy, satria lehilahy magnangy samby azony aby. Matetiky misy hangatra-ndraha zegny mandeha magnano firaisagna raha nofa aminazy, mandeha mivady izy. Ka zay volagniko izy étape. Matetiky olo jiaby samy tanaovany étape zegny aby, eo fo mandry igny zegny ranonay igny loso, na hoe nao mandry igny regninao misy raha zegny karazagna hoe magnano firaisagna aminao. Tsaiky adolescent zegny maro be andalovany zegny. Fa izy io zegny à certain moment izy koa fa magnano lehilahy zegny izy, misy hafaka automatique. Fa misy tsy afaka, igny zegny le grave. Ary misy zegny le sasany tsy afaka regny zegny tsy mahazo jiro mandeha amin'ny lehilahy zegny tsaiky. Igny le tegna grave. Izy zegny efa andrian'le raha igny, matetiky misy magnangy na lehilahy azony zo izy andrian'ny raha igny depuis izy adolescent ndraiky jusqu'à izy be tsy mahazo jiry manambady, tsy mahazo jiry magnano firaisagna raha nofo, tsy mahazo jiry hoe tsy mitia hoe resaka fitiavagna io fekin'izy. Izy mamelony tegna, izy normal, tsy adala. Igny zegny grave. Mety agnontany atsika hoe karakory ma atao mitaha regny? Mila mitaha mare. Zay madangereux ambala hiaka ty. Mila tahagna mare izy koa tsy zegny, izy tsy teraka. Fotony karakory ma ataony teraka? Izy raha. Misy ndray koa olo mandeha amin'ny lehilahy izy, azony zo ndraiky izy ka izy fa be, fa mihegny zegny le fitiavagna anazy amin'olo. Izy manambady igny zegny ambala andriany raha io fo zegny izy agnatin'ny tokantragnonazy ao, ro agnatin'ny fivadianagna rô, andriany raha io fo. Igny koa hafa koa ka raiky igny satria igny koa grave koa igny. Igny velon-tegnanao jiaby mikorosifahagna hazony. Mandeha fotoagna zegny, so magnangy azony izy mandeha fotoagna marary. Afaka tsaiky matetiky. Mavesatra igny matsoaka any ka tsy hay ino antony. Ary izy io zegny matetiky misy izy io héréditaire. Izy koa olobenao nisy izy io, anao ndraikindraiky misy koa mihanaka zegny izy. Mety agnontany atsika hoe ino mani origine le raha? Origine izy io maro be. Izy koa raha ohatra hoe misy olobenareo asa hoe navy nisy olobe nijangajanga anao, na ohatra anao nijangajanga amin'ny fotoagna zao ty, anao miteraka igny zegny hoe noho le fijangajangana nataonao igny, zanakanao zegny hoe manjary avian'izy igny. Zegny matetiky le campuisy, le fijangajangana anao mitety olo mandry aty mandry ary igny zegny hoe amin'ny fijangajangana igny zegny hoe dirany aretigny tsy manjary igny zegny hoe le zanakanao. Zegny. Ke izy koa raha ohatra nazony zegny, le karazany izy volagniko indrindrandrindra anao raiky manambady, anao misy izy. Vadinao eo fo manjary hempaka anao aminazy, tsy mahazo zanaka anareo. Dégoûté zegny anao aminazy. Mandeha règle anao marary. Anao mandry haligny misy raha zegny vady anao ndray fa anao olo manambady, ankilanao eo misy raha mangalataka sorany vadinao ndray fa tsy vadinao. Misy sasany mavesatra miteraka bakao miteraka tsaiky le Mongoly aby regny, le tsaiky karaha zazarano atsika. Acte-nazy aby regny, regny fa cas grave regny. Regny mila mitaha mare koa fa nazony regny. Solution regny zegny mizaha omby asa ho zazy. Fa tsisy hoe miracle andeha hoe ho jangajanga karaha io. Izy koa anao tsy mikarakara igny sagnatria tsy miteraka, tsy mahazo zanaka. Tegna mila mitaha mare. Lehilahy izy ndazony zigny, tsy mahajery magnangy. Tsisy tia andeha magnangy izy. Na izy ho ringiny zegny izy zegny forcegny magnano firaisagna magnangy izy, milefa. Mila tahagna izy fa izy igny tsy kinihany. Maro be antsika misy mankadala hoe nagnino fo laniko milefa izy amiazagna magnangy igny milefa izy mirotoka izy io tsy kinihany. Fa aretigny zegny. Tahagna tsiniky izy. Izy efa baka tahagna zegny izy vo asaigny mandry amin'ny magnangy. Fa izy koa izy mbala marary igny mpandehanareo magnangy karaha andeha mipidrika aretigny igny magnangy igny koa. De zegny ma ny mikasiky zegny fa raha ohatra misy fianakaviagnatsika agny tratran-draha karakaraha zegny, fa hetsika manomboko niany fa ambala hiaka raha mahazo izy fa tsy raha hoe sitrapony izy tsy tia andry amin'ny magnangy na hoe tsy sitrapony izy tsy tia andry amin'ny lehilahy, tsy sagnatria hoe ke izy adala. Normal rô. Fa zegny fo zegny hoe ny raha zegny mahazo rô. Karaha zegny.
isorana antsika jiaby nytandregny samy tsara samy maivagna zadigny mampiasa code promo amin'ny tapitapy izay tsika ambany io veloma samy tsara